Om Swastiastu, semeton Etno Bali, sané mangkin titiang wénten ring lapangan Mengwi kasarengin pianak titiang jagi berolahraga. Sadurung iraga pacang olahraga, ngiring mlajah matembang dumun, inggih punika pupuh Mas Kumambang. Kemelaku ditu ada gadong cening bersih wau praga. Sang kalih raris ngranjing, saget ngenah gegambaran. Sampunang lali, klik channel Etno Bali, subscribe, lan tekan tombol lonceng. Kita hebat, kita bisa. Suksema!